Ang khe Anand Bazar, Tongthok Para area o tongo. Hakhe wngya khini gothona, ro IB songni nok o, abo swkangni history o nainai di nang ya khe direct sanaiha. Ang aro keha YouTube, chini YouTube channel tongo, Blue Boys hinwi khuloi. Chwng aro Blue Boys ni professional kwrwi hinwi, professional channel kwrwi hinwi chwng khuloi. Abono YouTube term and condition o naiwi chwng keha ang se banaio abo identity card. Himba news portal khulokmo tongkhe, news keha YouTuber news portal khulokmo tongkhe, abo ma hinai, borokni keha ma hin, press card nangya, himba identity card keha tongma YouTube ni keha logo banaiya. Aro hiye ang banaiwi tongma tongo, akhe himba ang spot o thangya, ang kau sani thangkhe, ano ang video record thangkhe ha, ano borok, jemo buni kwmani wngkhe ang abono ang press hiye, aro identity card borokno kaham khe phunukya khe, borokno kaham khe phunukya ang yok bubra e khaio, abono ang kosio. Ang abo khaiya hinkhe borok ano video se record khairiya omo. Aro himba press hinwi samo ang jotono khoma saio. Hakhe je borok wngya buya buya himo rok, abo rok sa history khe, history no check khe naidi sao. Mami hinkhe je miya upload khemo rok, aro pa kau chapaimo kwrwi, are mi na, somoi tongkhe jang history rok no check khe nai phai thango. Khakchangha, ang kromo tongkhe jotono khoma saio.